It wanna turn on right now. Did you? Damn, son, where'd you find this? A weh di jungo dungo bongo dunga a gwaan? Blaze Dan, I'm a lock di place, yuh know. I give yuh di best comedy. Almighty push. What's up, YouTube? It's your boy Blaze Dan, yuh see mi? And mi deh yah wid a epic prank, yuh see mi? So, hear wah. So, mi a prank Stiff Breast and Manda seh mi want a threesome, yuh see? Let's see how this shit work, yuh know? So, mi want yuh drop a like, share, subscribe, and click di post notification bell, yuh see it? Stacy! Come help mi build a video real quick deh. Oh, hold on deh. Mi a set it back. Mi a come deh. Come in, come in. A call Manda too, yuh see mi? Go bathe, mi a tell yuh bout video right yah now. Yeah, man, yuh can bathe later, man. Yeah, I'm also. No, man, mi want di video fi build right yah now. Oh, yuh a build one? Alright. Yeah, mi a go build one. Yeah, man, mi can help yuh, man. Yuh see mi? Yeah, let mi do. Weh Manda deh? Manda out deh so. Weh yuh want Manda? Yuh want Manda too? Mi want Manda. Yuh see mi, 'cause mi a deal wid a video and it go want two girl, yuh see mi? Mi call Manda. Manda! Weh she deh? Yeah. Dem love three chicks, see, man. Yuh know dem girl love wid three chicks and chubby chubby. Yuh can't pull out di chicken and chips and come. Man! Yeah, man, I want video yuh build, yuh see mi? Shabba corner. Sean, right now, mi not even have time fi yuh. Yeah, I want comedy wi a build, yuh see it. What kind of comedy? So, I not really nothing. I just two girl di comedy one, yuh see. What kind of comedy? Yes, sir. Yuh see, dat comedy now, di comedy go be like one adult comedy. Yuh see mi? Adult. Yeah. So that's why mi want two woman. Yuh see mi? So yuh done be like, yuh know, yuh ever watch dem adult scene deh? Inna dem movie ting deh? So, mi woulda want two woman like fi like sex scene, yuh see mi? What? Sex scene? Okay, dat can go on YouTube. Yeah, it can still be one comedy, I mean. I just want threesome mi a do. What? Weh yuh just seh a while ago? Threesome mi a do. Why? Yuh nuh feel mi? Can just, two unu can just. Mi nuh be here, 'cause I really like to call mi that. Two unu can just. Mi nah do no threesome. Mi nah do no threesome. Mi nah that. So two unu can just, two unu can just go. Hello, mi nah do no threesome. Mi nah, look here. One man seh dat to mi already. And him deh wid my friend. Mi seh yuh crazy. If yuh have threesome, yuh nuh have a woman. So dat it. Mi have my man, she have fi her man, and yuh have yuh woman. Alright, let mi ask yuh one question. Let mi ask yuh one question. Yuh want do one threesome wid mi and my boyfriend? No. Why yuh? Oh, so yuh want threesome wid people? No, no, no. But it better wid two woman, yuh know. And yuh one in deh, yuh see mi? No, mi nah do no threesome. Why yuh go do threesome? Mi and my boyfriend. Oh, why yuh? Fi seh, so yuh know so. So tell mi shit. Pick yuh option. Pick yuh option or left it. Mi nah do it wid no man, man. Mi a do it wid two woman. Well, mi nah do it this time. Why yuh nah do it? 'Cause I ain't doing it. I ain't doing it. No, no time fi dat. I does not, I does not doing. Mi nah do it. Yeah, mi a seh. Mi nah do no threesome. Mi nuh run dem policy deh. Mi nuh run dem joke deh. Yeah, mi a seh. Mi nuh do threesome and no bwoy cyaan tell mi fi do no threesome, 'cause mi nah do no threesome wid no bwoy. Yuh mad? Yeah, man. Anything weh mi a do, a mi and di man alone and God and di bed. When mi a gi him slappers, bassers, a mi and him alone. Yeah, man. Mi a want yuh go pon di bed right now, yuh see mi? A do what? A drama this. Yuh see mi? No, stop. Yuh a joker. A joke. How yuh, only count, account? Yeah, man. Come on. It wanna turn on right now. I must, no, yeah. I must joke. And a big man never, a video, yeah, yeah, I must a mad. A real, a simple thing dat, yeah, man. Yeah, I seh yuh really. Call people in that. Yuh see mi deh catch mi water fi go bathe, yuh come. Mi sorry, because back what I do, get water, man. Come threesome. Mi nah do no threesome, baby. Yuh can't do it wid mi, sorry. Go back weh mi did deh. I can't do it. Excuse, I see what kind of threesome him a talk bout. Same one. Why yuh a go do threesome? Dem always a talk bout it. Dem a talk bout anything dem afraid of it, so. Mi nah do no threesome, yo. Mi nah do no threesome wid no man. And no, mi nuh work deh. Mi alone can tek yuh weh next girl yuh go get. Mi nuh want. That's why yuh fit fi dem thing, yeah. Anything weh mi man want, him mi give it to him. When mi have him, a crave him crave, mek him go a road. Can satisfy. So why should I do threesome? Nah do no threesome. So yuh tell mi seh mi fi go have sex wid one woman? Mi nuh know if yuh waan do dat, but mi nah do no threesome. Man. At least, not even 1 minute, yuh see mi? Not even 1 minute. No, when a 40 minutes or less than dat, mi nah do no threesome wid no man. Not even 1 second? No, mi nah do no threesome. What? What? Hey, Musa. No, mi nah do no threesome. Mi nah do threesome, bro. Mi nah do no threesome. I suppose mi force mi do it. Force who fi do it? I wanna put on the millions dollar, mi nah do no, mi nah run away dem, mi nah do no threesome. Mi nah do no threesome, mi nah lie, mi nah do no threesome. Yeah, Musa, just Yuh get mi confused, not even baggy mi nuh tek out. I want prank yuh. Weh yuh seh? I want prank, bredda. Who yuh a prank? Yuh cyaan prank, I am also. Yuh cyaan prank mi no threesome. Yeah, Musa. Which one di camera deh? What is it? Lie yuh deh tell, boy, yuh deh prank. Prank no prank. A lie dat, dat nah record. So hold on. No, so yuh nuh do one threesome, yuh know? Mi nah do no threesome. Nuh tell mi no threesome. Do yuh dat video weh yuh see, cause weh video weh yuh see I do? Yuh call mi and di girl, yuh seh mek di girl gone out, cause yuh gone to a threesome. A threesome. Mi never know she woulda run out, so yuh see mi. No, I could do threesome video I talk bout, so talk bout di video. Oh, she gone. Gone. Oh, shit. I'm gonna call her back later, yeah, man. But anyways, tonight mi a do it, yeah? What kind of video yuh see yuh a go do? Cause mi nuh inna joke, yuh deh tell mi bout yuh deh prank. Yuh see yuh a go do video yuh talk bout threesome. What kind of threesome yuh a talk bout? What dem do inna threesome? Man, mek mi see. Mek mi see if a record, yuh record it. Cause yuh know must lie, a video yuh see. Eh? But I really dat cyaan go up, yuh know. Dat cyaan go up, cause mi nah do no threesome. We never did, so it cyaan go up. Mi know it cyaan go up. So mi see a video yuh go talk when yuh talk bout threesome. But watch yuh know. Unu know di thing, yuh see mi? Unu mek sure. See, mi nearly mash up di cologne. Unu mek sure unu drop a like, share, subscribe, and click di bell. Yo, di flowers a smell good now. Yuh see it? Yuh know di thing go. Prank mi to right, Shaman talk bout video like him a go do video and a record something. Yuh know, seh yuh video it a prank, yuh know. But yuh see yuh a do video and yuh know. Gyal a seh she nuh nyam bulla wid cheese. Bring out mi Flow credit, put on di plan. Net a run slow, so mi call up a Flow. Gyal a seh mi cheat, cause mi reply slow. Gyal a seh she want Insta Netflix, so mi tell her go buy a chicken and chips. Run down a Miss Maggie go get di key. Tell her